Asai hei 28 Sunday the. Kumna asai tuang gaychamv hei Matthew chapter 22, kalang 1 khou ruina 14 nganv. Asai tuang gaychamv ai reflection duina salou ni e. Aniu rui chu e, mi kiu thu, asai tuang gaychamv khou guangc rui kalatdiu tatmei nunc ta kana punaw suanmei tuang ngai tak tu tun chamh khang meic kau khang thaulou khwan e. Mi latdiu tatmei nunc tei rui kautawlou tang kanmei nunc guay ta sataw dat kaluaimei lat bam e. Kalam thu, guanglou nimei nunc tei rui guang tanglou mak tipui zaeng rui the. Mi rui samei thu, kaniw tuang taanv tei rui kaniw lung khou lou nthukmei lialou du the. Aniu meic guay ta ni, Ravguangc rui kawmei ganv khou, aniu thu tabui thiak khou mundawlou bam cho twmei aniu ni thay khang kage mbuna nai e. Kamei kawloumei guay tei rui guang tanglou mak bam tipui zaeng rui, guangc tei rui kalung puamclou mak ge. Mi nunc guay tei guanglou zimei nunc tipui zaeng rui, kawlou guayna hamhna kaw kaluailou dat khwan e. Kum bam kahak ti sini, kaniw guay rui dawlou mak khwan e. Taanv taanc khang kaw tina nang lak ge twna sa e thei, o, kaniw taanv taanc khang aliau lana khwan e twna ninglou bam nuh e. Tiki asai tuang gaychamv khou chumei thu, neihlamei napganv tu nchamc khang twna kaw kaluailou bam ti sini, guang tanglou mak khwan e. Kaniw guay hei Jews mei tuang leaders khatni Israelmei nunc ta samei tuang the. Hei khou guangc twmei hei aniu Pu Ravguangc ta samei tuang e. Aniu ni guangc ramh tei king twna chumei ganv khou, tabui swna kawloumei nunc guay tei guang mak tu cho twna than nuh e. Kalam thu, guangc tu thei, chakhwang swmei hamhmei thei, pingmei ni kazauh nuh e twna sa ti sini biu e. Tiki kaniw tei guangc lat chu mak khe. Mi hei aniu ning makmei paeng e. Kalam thu, aniu kumhmei thu, lungcgaymei kai hamhmei thei, sap swmei kai rui aniu ta kaniw kai tuang program khang kawtawlou e thei, tabui kumh puni bo. Asuai makmei, aniu lung khou neihlamei padikna program khang rui twna guang tanglou khang karam puang e twna ai lwm e. Lungcsimei kai ta thu aniu ni thay ni thaylou ni ramh mak, guang ni guanglou ni hakmei chwn nai pulak e twna lwm e. Samei kumna, kawlou kanmei nunc tei rui guangzi bam gay, guangzi bam gay ti sini, guangc tei rui latdiu tatmei gaanvsaekc ta kaw tat khang thaulou dat kaluai khwan e. Kamei kumna sa e, akai guaychi daihmei khatni guaylouna daihmei tei taktu tu nchamc khang ramh guayna chamdalou bam the. Aniu Nagamei khang thu, nking gayranv khang sa e thei, guaklu dailiangmei tei bailuailouna ramh guayna ready swlou bam the. Hei zaeng rui, tu ngam kai mak khe, nangniw guanglou gay ti mak ge thei. Kumpui zaeng rui, meic guayna guangchuina guanglou tho twna sa kaluailou dat kan e. Heikumhmei nganvna, kaniw rui dawlou makna guang nang lak ge twna kaniw tuang taanv taanv khang tat gay kan the. Guang tang ngam mak sini, lat gay sana guangc latdiu tatmei nunc khou dinclou e thei, gay ni tuang kaniw nunc tei rui latdiu tatmei nunc ta latsi latrau sana simei taanv talou du khwan e. Kaniw taanv simei na hamhna, gaanvsaekc ta thu nimna swluailou du e. Mi hei aniu rui thaylou nimei thu, guangc latdiu tatmei nunc ta tei prophets nunc the. Aniu rui thay e, prophets nunc guay ta nganvna swluai swtiatlou du the. Latdiu tatmei nunc ta swluaimei cham chu pwkhou, guangc tei kalung puamc lang lana, mi taanv sina taloumei guay ta sw kasi ngam kandiu twna kamei nunc ta thauclou khwan e. Hei tangv tei rui, guangc tei rui kalatdiu tatmei nunc guay ta changkui changda khou howmei guay ramhmei thei, lungcsi lungcraumei guay ta kanac punow suanmei taektw tu nchamc khang guang o twna kaw khang thauclou dat khwan the. Kalam thu, guanglou nimei nunc guay rui guang tangclou ti makpui zaeng rui, meic baihmei guay ta kautawlou dat khwan the. Kautawloumei theilayna, nowsuan poukai khou tei ataw thu maansei rui guang padik bam dat khwan the. Kaniw guay tei rui neihla zaenggaymei tuang taektw tuna bam khwan the, khatni neihlana bam cham bam khwan the. Heikum bammei ganv khou tei, guangc tei rui ganv khat ta howlouna sa e, Nang thu tabui swna nowsuan puan ni piu mak? Nang thu tabui swna nowsuan puan piu mak bam tu cho? twna than khwan e. Mi lat thanmei ganv khou tei, mipu tei rui lat sadaw dat thay mak khwan e. Kumtipui zaeng rui, guangc rui kabangc nunc ta mipu ta tei riang rui kaphay kabaanc bangc lana nthau galou khwan e. Aniu mi pu lam chumei ganv khou, aniu rui kumna sa nuh e, Tabui tuang cho? Guangc ni mba thau la ni, kamei kahak rui meic guayna ta kanac pu now suanmei ngai taektw tu nchamc khang kawlou lana, ntaw thu nthau ganv dat kiu kumna guangc ni zauczang ba lana ni twmei nganvna ning patna bamna sa nuh e. Tiki mi lat bam khou hei latawlou nimei kiu thu, aniu meic guay rui Ravguangc tuang invitation tei mundawlou kan ni thei, aniu ni chamdana bam khang kage nai e twna sa ni e. Meic ding khou bammei na thu biu mak ge. Aniu rui thaylou nimei thu, guangc na pu tei Jisu Khrista kiu the. Mi zaeng rui aniu ta kawlou khou dawlou e thei, chamdana guang ni nai e. Example, aniu mass khang guang bammei sini, aniu puan piu ni nthan khang kage nai e. Heina hamhna, aniu lungning nthan ranv khang kage nai e twna samei tuang e. Kumna pwkhou, Ravguangc rui aniu ta laalou ni tuang hamh e. Mi zaeng rui aniu lwmmei ntipna bam khang kage nai e. Kumpumei ganv khou, aniu ramlung khatni gaytaanv talou ngammei pumc sw ni nai e. Aniu program azuh khou tatmei ganv khou, puan rey gaymei piuna tat kumna, Ravguangc kai tatmei ganv ni puan rey gayna piu ngam khang karam nina the. Puan rey samei hei aniu puan piu tana hamhna, aniu lungning nthanna guangmei ta Ravguangc rui zaenghuayna bam pi tuang the. Aniu rui Ravguangc thaylaymei sw ni chang e tw e thei, neihla zaenggayna Jisu Khrista thaylay nina de twmei thei laalou kho. Meic guaymei khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu.